Hnub no tuaj hlais kuv li nplej na, phooj ywg sawv daws na. Yav tag los mas tso tso yog lawv tej li xwb na. Hnub no yog tuaj hlais kuv li, leej twg nyob ze tuaj pauv zog na. Nplej siav kawg, ib txhia twb yuav lov na. Hnub no pab hluas no tuaj nrog kuv hlais nplej, vas xaum vas thiv thiab ces lawv tsis kawm ntawv lawm na. Tuaj nrog kuv hlais nplej na, leej twg nyob ze tuaj na. Tshav ntuj nrig xwb. Ua ntuj tsaug lawm tiag tiag na, tsis pom huab. Hnub no tsis pom huab lawm na, tshav ntuj nrig xwb phooj ywg sawv daws na. Tuaj nrog peb hlais nplej, hnub no hlais seb puas tas, tsis coob heev ntshe yuav hlais tsis tas thiab na. Kuv cov liaj yog txij li cov daj daj no na, txij tus ntswg ntawm no, cov siab zog no pem ces yog lawv li lawm. Kuv li ces mus qhov no rau ntawm lub kaum ntawm no, tsam no rau tod lawm na, los mus rau yav nram no, los mus ti nkaus rau puag nram cov pob kws nram no na. Sab tim no yog cov kwv tij Nplog lawv li teb lawm, lawv muab xov laj kab hauv kwj ha tag lawm na. Thaij kom tau 5 nas this xwb mas. Ze rau siab hlais nplej na, peb tug hluas na tseem tsis tau muaj poj niam na. Yog leej twg nyiam no ces coos tau kuv mam li muab npawb xov tooj rau nej na. Tib pab hluas uas zoo nraug tsawv caj ntswm txiv qos npua thiab. Hais lus. Tib pab Hmoob Thoj xwb na. Ob tug pem no yog peb cov ntxhais na. Tso rau YouTube na, nej leej twg nyiam no ces ho coos peb cov tub no na. Muaj leej twg pawm li na.